Tere, mina olen Kristiina Võsu ja uskuge või mitte, ma tulin Missis Estonia valimistele seepärast, et need kuldsed 40-ndad on nii võrratud. Minu trumpideks on kindlasti minu positiivsus ja rõõmsameelsus. Kindlasti ma ei ole kade teiste kandidaatide peale, seega soovin kõikidele edu. Tere, olen Monika Karmo, olen väga aktiivse eluga inimene, tegelen väga palju oma lastega ja käin väga palju igal pool üle maailma võistlustel. Olen rõõmsameelne ja abivalmis alati. Olen Elina. Tere. Võib-olla rahutu hing ja see, kes otsib alati seiklust. Eks siis üritan selle kahe maailma vahel luua oma enda hormooni. Olen Kätlin Antson. Meeldib mängida võrkpalli. Siia tulin leidma uusi kogemusi. Tere, minu nimi on Marit ja ma üritan alati anda endast parima. Olla tervislik, sportlik ja sõbralik. Mina olen Jana-Maria ja mulle väga meeldib tegeleda lastega. Mulle meeldib mängida nendega, valmistada neid kooliks ette ja pakkuda väikestele lastele kõike seda, mis neile rõõmu pakub. Tere, minu nimi on Ludmilla. Сейчас я живу в Эстонии и вернулась на родину. До этого я жила в Англии. Я очень люблю путешествовать, и сейчас мое хобби – это туристический клуб, а именно круизный. Я хочу побывать во всех странах мира. Tere, mina olen Merilin, olen kohe imetoreda lapse ema. Otsustasin tulla Missis Estonia 2019 valimistele, et panna ennast proovile ja leida palju häid toredaid sõpru. Minu nimi on Katariina Tšekliidi, minu hobi on modellindus. Kõige rohkem elus mulle meeldib tegeleda oma lapsega ja proovida uusi asju. Sellepärast ma tulingi siia konkursile, et võita. Tere, minu nimi on Margit Liiv. Armastan väga tähelepanu ja väga seltskondlikke üritusi. Minu hobideks on ratsutamine, mida ma täiesti jumaldan ja lisaks meeldib mulle lastega tegeleda.